Children, today we will discuss heating effect of electric current. When current pass in a wire or in a it begin to glow or it produce heat. This is known as the heating effect of electric current. Now, a part of the source energies maintaining the current may be consumed into useful work. Rest of the source of energy may be expended in heat to raise the temperature of the gadget. Means when we provide energy or current to a electric device, its energy divided into two parts. One to get work from that gadget and other two which make the gadget heat. Imagine if you supply current to a fan, इट्स एनर्जी डिवाइड इन टू पार्ट्स. वन पार्ट जिससे कि वो फैन रोटेट करेगा और दूसरा पार्ट जिससे कि वो जो गजेट है जो फैन है वो हीट हो जाएगा. ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरह से दो पार्ट में वो एनर्जी डिवाइड हो जाती है. सो इफ इलेक्ट्रिक सर्किट इज प्योरली रेजिस्टिव, that is a configuration of resistor only connect to a battery, the source energy continually get dissipated entirely in the form of heat. This is known as the heating effect of the electric current. Means कि अगर वो कंपोनेंट टोटली रेजिस्टिव है तो वो सारी की सारी एनर्जी उस वायर को हीट करने में खर्च हो रही है. मतलब वो वायर उस करंट से, क्योंकि प्योरली रेजिस्टिव है, वो करंट को पास नहीं होने दे रहा है, तो जिससे कि वो पूरी उसकी जो करंट है वो उस हीट उस वायर को ग्लो करने में खर्च हो रही है. दिस इज नॉन एज द हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. इस एग्जांपल्स हैं इलेक्ट्रिक हीटर, इलेक्ट्रिक आयरन. जैसे इलेक्ट्रिक हीटर है उसका वायर टोटली वो वायर को हीट करता है. इलेक्ट्रिक आयरन टोटली वो आयरन को हीट करता है जिससे की वजह से वो हीटर ग्लो करता है और हीट प्रोड्यूस करता है. ओके स्टूडेंट्स, इसी हीटिंग इफेक्ट पर बेस है हमारा एक लॉ नोन एज जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग. जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग. Okay students, H equal to I square RT. This is known as Joule's law of heating. The law implies that heat produced in a resistor is directly proportional to the source of current for a given resistance. Second, directly proportional to resistance of a given conductor. And third, directly proportional to the time for which the current flow through a resistor. So, the formula of Joule's law of heating is H equal to I square RT. H directly proportional to R square, H directly proportional to R, H directly proportional to T. This is the Joule's law of heating. The law implies that heat produced in a resistor is directly proportional to the square of the current of given resistance, directly proportional to the resistance of a given conductor, and directly proportional to the time for which current flow through the resistor. So here the formula of heat generation of heat is H equal to I square RT. There are some other formulas of heat. H equal to VIT. Okay students, H equal to VIT. So this
These are the heating law of electric current. Today we will solve some numericals based on heating effect of electric current or Joule's law of heating.